Around the world. Around the world. Around the world. Around the world. Let's go. Three, two, one, go. Үтүө киэһэттэн күндү күөх экраntан көрөөччүлэр бүгүн бээтиниссэ киэһэтэ киэһэ 9 час, ол аата 1 час устата эһигини кытта буолаары тураллар. Быһа эфирга Дьулус Иванов Зоя Сылгытова уонна диэн көрдөөх, нардаах эдэр ыччат биэриитэ. Аха, үтүө киэһэннэн барыгытын уруйдубут айхаллыбыт күн доҕоттор, сандал саас, сахабыт сиригэр, диэтэ дьэ буолбут. Күөх, аха, күөх күннэрбит кып-кыра хаалла. Уонна то мин бу хайын учугаһа таһата. Брос бэкки диэн брос тыытыахпын баҕарабын. Тытыллыбат. Үчүгэй, туох өҥнөөхти. Наһаа үчүгэй хайыҥналы саас. Хайдах эрэ ураты халгын. Өр-дөр буола кыһыммыт. Кыһыммыт. Ону бүгүн хайдах тыалырбыт курдук. Эрэн эрэ орох улуустарга тыаллаах, ону киин корпутугар эмиэ онтон барарга кэлэргэ мэханабар билигин хоох, наата хоох, ол оннугар саха телевидениетын тыһын уһун улаатыннараҕат уонна уонна биэрини көрөҕөт. Бүгүн биһиги күндү көрөөччүлэрбит эйэханан үрдээх үчүгэй ыалдьыттары буллубут, аҕаллыбыт, кэпсэтиэхпит. Ведущая диэн ким этэй билэ? Ыытааччы. Ведущая. Бары билэҕэ социальнай ситимнэргэ көрбүт буолуохтаахтар. Социальнай ситимнэргэ көрбүт буолуохтаахтар. Уйгулаана Николаева ыалдьыттыаҕа. Уонна Виктория ведущая. Уонна Простыгын Виктория Тимофеева. Бүтэһигэр биэрии түмүгэр биһи хайаан дааны Сахалыы астык ырыаны истиэхпит. Оо, долгуйан туран күүтэбит. Күндү доҕоттор биһигини кытта бииргэ буолун. Онотон эһиги хаамай күүтэргит. Оонньуу күн доҕоттор бүгүн эмиэ биһиги биллэрэбит эһиэханан телеграм каналбыт бу бар. Телефоҥҥутун камератын арыйын даҕайыҥ уонна киириҥ уһурутун лайктаан уонна ыйытыыбытыгар биһиэхэ Хоруйдаан кыйылаах тугуларый? Оо, маны долгуйа туран этэбин, Олоҥхо дойдута Сунтаартан төрүттээх, уоннаттан республика бары киэҥ туттар киһитэ Фрументий Сафронов. Дьэ бу муус устар алтыс күнүгэр буолаары турар, сүрдээх үчүгэй уонна хаһан диэн ааттаах айар киэһэтигэр наһаа үчүгэй билет Онон дьэрэ долгуйан туран, дьэ ким сүүйүөн баҕалаах киһи телеграмҥа хоруйгутун ыыта охсуҥ. Ыйытыыбыт маннык курдук буолар. Дьиэтэ суох куораттаах, маһа суох тыалардаах, балыга суох уулардаах дойду бар үһү. Тугуй? Хоруйдаргытын телеграмҥа ыытыҥ. Дьиэтэ суох куораттаах, маһа суох тыалар, тыалардаах уонна балыга суох уулардаах дойду бар Дьэрэ тугуй ол күүтэбит. Биир баскынан хөпкө хоруйдаабыт көрөөччүбүт бу кэнсиэргэ барыаҕа. Румянти Сафронов дьэрэ. Онон ыытын кытаатыҥ. Оны билигин бастакы ыалдьыппытын көрсүөхпүт иннигэр наһаа үчүгэй устууну көрүөххэ. Ити күнүнэн биһиги биһиги Дьокуускай куорат олохтоохторуттан өс хоһоонун төһө билэллэрин ыйытыахпыт. Үөрэх баар? Бараммат баай. Бараммат баай. Бараммат баай. Бараммат баай. Бараммат баай. Аҕыйах тыл минньигэс, элбэх тыл? Сымса. Сымсах. Ичигэс. Сымсах. Элбэх тыл сымсах. Билбэппит ээ. Үтүө биир кымньыылаах үтүө киһи? Билбэппин аҕыс дорҕоонноох. Биир тыллаах. Биир майгылаах. Биир тыллаах. Биир тыллаах. Биир тыллаах. Баай оҕото бардам, тот оҕото? Сайдам. Дохсун. Бэргэн. Дохсун. Тот оҕото дохсун. Билбэтим. Баһа байҕал кутуруга? Куйаар. Уһун. Кутуруга ону билбэт Кутуруга? Куйаар. Эмиэ билбэппин. Дьэрэ сүрдээх үчүгэй сюжет көрдүбүт дии Дьулус. Ыйытынньык, бу ыйытынньыгы күндү доҕоттор биһиэхэ оҥорбут саха кыыһа кэлэн олорор бу үтүө киэһэ. Үтүө киэһэннэн Уйгулана Николаева Сай Саха тус сирэй ааптара. Эн буллаҕына Уйгулана, бу сахалыы бэлэтэргэ биһиги хаҥардыбыт гына ыччаттарбыт үчүгэйдик ханааларын хайа эттиннэр гына үлэлиигин онно дьэ ити уулусаҕа тахсаҥҥын аты эргиэн кииннэргэр сылдьаҥҥын ыйытаҕын дии өс хоһоонноро гин. Ити Үтүө тоҕо? киэһээнэн бастатан туран тон баргытар үтүө киэһэнин күндү көрөөччүлэр биһиги сай саха диэн хамнааһыммытын бу сыл тохсунньу сүүрбэ күнүгэр саҕалаабыппыт. Мин соҕотох буолбатахпын. Мин булаҕына билигин саха халаатыгар саха халаатын маҕыстыраана буолабын. Оннуттан саха халаатын бакалаврга эмиэ бүтэрбитим. Онно ол бүтэрэн тахсарбар түм дипломмун ылым хайаатым уонна халгы кыргыттар туу хамнанабыт хайдах гынан бу биһиги дойдубутугар чахчы туһалаах буолабыт диэн хэп. Ол холобур учителлыы бардым хайаатым ол 10 кылааска 10 оҕону үөрэттим хайаатым туһа аҕалбаппын хэп. Онтон ол оҕолорум чахчы билэн тахсаллара да билбэттэрэ дуо бэлэрсин тутуктаах була эмиэ биллибэтэ. Ха ол иһин чахчы туһалаах бу кыдьык тааны бу тыл үөрэхтээхтэрэ халгыы бу маннык аныгылыы тэтимнээх куйаар хизмин толору баһылан эдэр ыччаттар буллахпыт дии. Тугар интэриэһинэй толкуйдуохха диэн санаа ылларан бу сай Ити бырайыагы төрүттээбиппит. Ити бырайыакка ардас эдэр ыччаттара үлэлэспэт. Биһиги бу хаапыдырабыт учууталлара эмиэ биһигини кытта тэҥҥэ үлэлэһэллэр. Ол иһин ити аҥаардас маннык эдэр ыччат языковые активистары хамнаныылара диэн өйдүүр сыыһа. Итинэ эмиэ үөрэхтээх, бэйэлэрин бу билим эйгэтигэр көрдөрбүт, ааттарын иһитинэрбит улахан дьон эмиэ үлэлэһэ сылдьар. Командабыт халыҥ диэн. Онно брос тааҕыртан аҥарар эбиккин биле хаһы тааҕылар курдукпун биле хаапыдыра маҕыстыратыыра дии курдук ти. Онуттан ити итинник холбура термиҥҥэ хоох буллаа дьол инник хайыгын буллаа. Холбура реклама диэн хоох этэн тон баар буолбута куйук диэн курдук да. Бартын биир сыйа киирэр эрэр маннык киирэ илик терминнэри иһин биир хаха киһитэ хахатытыахтаах. Холобур, остуол оппос диэн бу урут киирбит тылларбыт номно туттулла сылдьалар. Столга олордум, столга ас уурдум эҥин диэбэппит та холобур. Ол иһинник үөрүйэххэ киллэри үөрэннэххэ хайа баҕарар киһи тыла түргэнник барар эбит. Дьэ. Отойгулаана Саҥа бэйэҥ күҥҥэ ыытааччы наада этэ. Бэйэҥ хантан төрүттээххиний ол туһунан? Бэйэм Чурапчыттан төрүттээхпин, онно ханна үлэлиигин диир буолаххына, эһиги кэллиэгэлэрэ буолабын, биир идэлээхпит ГТРК Вести Саха корреспонденэ буолабын. Ээ, наһаа үчүгэй. Ыаллыы олоробут. Аа, ыаллыы олорор эбиппит. Онно олох үүрэн киирдин дии. Үүрэн киирдим. Наһаа үчүгэй таҥнан кэлбиккин дити били бээн олох туспа стиль диye курдук. Хахалыы диэн хахалыы буолбатах. Хахалыы буолбатах. Аха, аныгылыы тигии. Ото онна холобур биле эттээх-ииннээх мин курдук здоровый кыргыттарга Үөхтэ да хайҕаата туйгулаана. О, бибэм курдуктарга диибин дии. Ото оверсайз билигин оттон чахчы бу маннык били киэҥ куоҥ дии ол ата билбэт дьоҥҥо быһааран тэбит. Сөп. Ото эн Ыйытын дии холобура, төһө билэллэрий биһиги ыччаттарбыт? Аха, биһиги буллаҕына бу тохсунньу ыйга хаҥа төрүттэммиппит, онно бастаан төрүттэммиппитин кэннэ номнуо биир-икки нэдиэлэнэн биһиги биһи ханаалбытыгар урутааччы ахсаана 2 тыһыынча буолбута, онтон 3 тыһыынча буолбута, онтон 4 тыһыынча буолбута. Билигин уопсай ахсааммыт 4 тыһыынча, ол курдук биһи телеграм-каналлаахпыт эмиэ, онно икки хитиминэн, отон төһө кыалларынан элбэх площадканы площадка тахсаатыбыт, улаһатыбыт, аха. Эрээри бу хим биир биһиэхэ туох тиийбэт хим биир төбө тиийбэт, эбии толкуйдуохха наада, хайыахха наада, бу дьоҥҥо хайдах тириэрдиэххэ наада, дьоҥҥо үчүгэйдик хайдах баарына худургутук кэпсии сатыыгын, эрээри кинилэр ыламмат түгэннэр эмиэ бар. Мөккүһэр дьон үгүс. Оччоҕуна эһиэхэ аҕыс вакансия бар да? Онньо Биир сюжет көрүөххэ, аха, Уйгулаана онтон салгыы кэпсэтиэхпит. Высокие сапоги для охоты, торбоза. Куруму хаппыгы. Биһи хорсоох диибит. Биһиэхэ биир улун Үлдьү хаппыкабыт. Үлдьү хаппыкы. Бе үргүлдьү, либо эбэрэ. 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 Иккиэннэрэ. Место укрытия для охотника на уток. Дурда. Дурда диэн Мин өйдөбүлбүнэн туохтук той маннык капитально оҥоһуллубут олохтоох тутуу, онтон саһакка диибит. Онтон атын туохтар сэһэккэ дииллэр дэриэбинэлэр. Саһакка диэн булаана бу ыллык кэллим. Маннык бириэмэҕэ бу кылгас кэмҥэ туохпун отунан маһынан бүтэн баран олоробун диир курдук саһакка диэн буолар. Биэхэ сэһэккэ буолар. Пеха дугда, дугда. Дугда. Щипнуть. Кымаахтыыр, кумаахтыыр. Кумаахтыыр, кымаахтыыр. Маннык кымыччыыр. Кымыскалыыр. Кымыскалаама эрэ! Подшучивать. Дьээбэлиир. Дьээбэлээмэ эрэ киһини. Дьээбэлээбэ, бадьыстаама диир. Дьээбэлээмэ диэн. Ыстырыстаама. Дьэ, наһаа сюжет көрдүбүт. Манна эссе биһиги биир коллегабытын көрдүбүт, Микита Аянитовы. Манна баар булуктаата мин миэстэбэр Микита ханна сылдьаҕыный? А? Аты наһаа чөйдө дьулус бу ман Микитаны уйгулаананы көрөн киһи үөрэр бат холурбатчы эдэр эдэр ыччаттар бу саха саха тылын сөпкө саҥар диэн кыһалла. Ити түөлбэ тылга булла. Ити түөлбэ тыллара саха тыла уопсайынан түөт түөлбэ тылыгар арахсар. Илин, Бүлүү, Илин, Бүлүү, Хотугулуу Илин, Хотугулуу Арҕаа. Эсэ хол били хунтаардыр бэһин кэдиэтэхтэн өйдөчү. Аны холобур хим бир тыл биһиги уопсайынан тыл хахалы олоҕурбут грамматикатын дьоҥҥо тарҕатабыт хэп холобур киһи түөлбэ тылынан биллэн турар төһө баҕарар туттуон саҥарыан сөп күннээҕи олоҕор эрээри кини бу сими эйгэтигэр үлэлиир буоллаҕына кини бу дьоҥҥо саҥа таһааран саҥарар да буоллаҕына кини олоҕурбут литературнай норманы туһанан саҥарыахтаах. Аха биһи ону уонна холобур дьон сыыһа саҥарарын бу түөлбэ тылыгар бутуйан хайыыр, мөккүһэр түгэнэ олус элбэх. Холобур. Холобур, салҕыы дуу, салгыы дуу. Хайдах баҕар Аня этебин. Хайдах баҕарар диэн. Салгыы диэн холобура куруллар, онтон салҕааһын диэн буолар буллаҕа диэн. Салҕааһын диэн киэҥ аһаҕас ааны кытта ҕыны туттаҕын. Онтон кыараҕас аһаҕас аһаҕас дорҕоону ыыны кытта гыны туттаҕын. Алгыыр, салгыыр, алҕаа, салҕаа. Итинник буолар. Ата мен маны тиибин халгыы угуйук диэн өһөп туһу сыыһа дуо? Хөп, салгыы. Тебин дии. Онто итини ыйытан истим дии, уйгылааны бэһин кэдиэн тугун билан. Сибиитирэ. Ати эми сибиитирэ диэн холур сибиитир диэн тэнэн эми нуучалыы курдук эттик дии. Ити түөлбэ тыла. Аха. Онтон ана нуучалыыттан киирбит курдук сибиитирэ, сибиитирэ, свитер диэттэн киирдэҕэ. Ата Онтон бэһин кэдиэн билан ди. Бэһинке тун. Бэһинке бэһинке буллар. Туттаачын да. Аха. Оны оскуома тоһоҕо эми араас араас тыллар дии. Түөлбэ тыла. Түөлбэ тыла. Сөп. Бэһинке диэн то бэһинке онно хаалар була. Хахалы бытты ти. Түөлбэ тыла. Түөлбэ тылын араастаһыыта ха. Ата хахалы оригинал диэкуту бар ду? Оригинал диэбит курдутун түөлбэ тутта үөрэммит тылынан буллаҕа диэн. Оттон холбура өркүн өйгө маарыын маайын диэн ыйыппыттар хайда хөпкө уруллар диэн маарыын диэн холбура тылдьытынан диэн. Ох, мааҕын. Ханнык тылдьыкка көрбүккүнүй? Здравствуйте. Мааҕын диэн. Редакторым этэр кулгаахпар мин булбатах Маайын, маарыын, баарым түөлбэ тыла, онтон олоҕурбут литературнай нормата мааҕын диэн биир ынан суруллар. Дьэ. Чэһин хөпкө хаҥарар эппиттиэн түмүккэ кэлиэххэйин. Уоннаттан уйгулаана бу хамсааһыҥҥыт инники былаана. Бу хамсааһыммыт инники былаанаттан тэҥҥэ маннык хиэтиспитинэн, өссө хамаандабытын эбии хаҥатан кэҥэтэн, Манна кэлбит киһини буолбатах, биһиги үөрэхтээх идэлээх дьону кытта үлэлэһэбит хэп. Аха. Уонна халгы оттон быдан киэҥ эйгэҕэ тарҕатан онлайн курс арыйахпытын баҕарабыт. Молодец, Уйгулана. Олох просто кытаат этэргэ ылы Это просто диэбэппин олуһун диэн адьас кытаат диэххэ. Уонна хахалыы хаҥарын, хака тылын, ийэ тылбытын бары билиэхтээхпит. Ийэ тылгын билбэт буоллаххына, ханна даҕаны тиий эйигин убаастаабат буолаллар. Онон биһиги билиэхтээхпит күн доҕоттор. Билигин дьэ угуйукка отой хахалы эттибитти угуйукка барабыт. Онтон көрсүөхпүт. Наһаа үчүгэй ити сиинэ күн доҕоттор эһиги көрбүт буолуохтааххыт иһиттигит хайдахтаах курдук үчүгэйдик ыллыылларый норуот талаана диэн это норуоттан тахсар талааннар диye биһиги инник дьоно өйүүбүт уонна тэһиэхэ көрдөрдүбүт күлүм түгэҥҥэ. Ону кырдьыктаҕына киһи бу дууһата сүрэҕэ ыллыан баҕарар дии саас кэлэн сибэккиинэн Саас кэлэн уйадыйыахпын баҕарабын биле хараҕым ууланан иэн баҕарар тиэрэн истэххэ наһаа үчүгдүк ыллыыллар дии. Просто Уонна күммүт уһаан, дьэ күн уота дьэ тыган бары үөрэбит, көтөбүт те. Уоннаттан Дьулус билигин Сонун истиэхпитин баҕарабыт. Виктория ведущая Сунтаардан холбонор. Сунтаарлууттан холбонно. Виктория Тимофеева, кини блогер уонна вайнер. Дьэрэ, үтүө киэһэннэн! Үтүө киһэннэ. Наачый, оҕолордоох, үрдээх сүдүк быһа эфиргэ таҕыстын, Виктория. Биһи эйигин наһаа сүдү аһыы олорор диэти, хакалаат бөҕө сиэп буола. Тугу сии олорорүй? А, паста да, нутелла да. Ээ, наһаа дикини киэргэммит тиэ быһа эфиргэ тахсаары наһаа платье кэппит. Виктория, Хонуҥҥун ыыра тардан кэбис, баһаалыста. Аха, хаһааҥҥыттан бу күлүлээх, отой көрдөөх-нардаах видеолары, роликтары хаһааҥҥыттан устан хаҕалаабыккыный уонна туох хайдах идея кэлбитэй маннык устуохха диэн ким эбит холобур үтүктүбүтүн дуу, биитэр бээҕэр иэйиитэ кэлбитэ дуу? Тэ ол туһунан. Бастаан просто Ага. Дизайн дома диэн буолбуппут. Дьиэбитин быйыл туттан киирэн баран дьиэбитин оҥостон, уютизация. О, ну, биһиги көрөн куттанна булаакпыта. А? Били Казахстан блогерын көрбүппүт бу дьиэтигэр олорон үчүгэй видеолар устан таһаарар этэ новости. Ону көрө эбит эмиэ хахалыы версиятын эбит бэйэбит сунтаарбыт сонуннарын таһаарбытына хайдах буолуой диэн токуйдаан баран итинник аан бастаан таһаарбыт видео буоллаҕына фрукта туһунан этэ көрбүт болуп Хайаан даҕаны билигин көрдөрүөхпүт, батта көрбүтүгэр. Көрдөрүөххэ тон билигин хорох көрөшөрбүт билбэт буолуоххутуна Виктория Тимофеевна. Виктория ведущая сюжеты болҕойун күн доҕоттор. ПП КБЖУ, БЖУ, фитнес, тренировки, сарсыарда алта чааска лимоннаах ууну иһии, эбэтэр бу биирдэ кэлбит олохпор достойно аһаан баран олоруу дуу. Хас сезон аайы дьахтар аймах ыра сатыырын туһунан бары бэркэ диэн билэн-көрөн олороҕут. Ол курдук Тимофеевтар ийэлэрэ хайдах гынан ырбытын туһунан бүгүҥҥү экстреннай сюжеттан көрүөхпүт. Итиннэ туох даҕаны секрет суох. Арай көрбүтүм шагомер бар. Дьиэм иһигэр да 4000 шаг оҥорор эбиппин күҥҥэ. Ханаан көрүҥүтүй бу түөрт оҕону сыһадьаммын, конечно, били туох баар кыбыжуу, быжуу, ол хас биирдэ аһылыкпын ыйаатахпына вообще мин ай хатаммаппын чокоруоча итинниккэ чиэһин этэбин. Онно вообще били хэттон бес киилэтим ди бу хотортаата. Билин хас буолпунуй да? Биоһун бес буолпун буола. Виктория ведущая Илья Операторов, Сунтар. Виктория Тимофеева, ведущий. А, те хонуннары кэпсир куту биле интонацияҕын иин табаргын олох сурутааччыларын биһириир буолуохтаахтар дии уонна тон биле олоххо баары уот харахха этэҕин жиза диэххэ биле Ди, аныгы оҕолор тылларынан. Онто Виктория бу таайдаххына эн билигин дьиэҕэ оҕо көрөн олороҕун. Аха бэҕин билсииннэр, туох идэлээххиний, уонна билигин бу оҕолоргун кытта олороҕун. Үлэлиигиний. Ата дьон да буолааны ыйыталлар эбэһэ. Эн бу бэйэҥ дьиҥнээх телеведущайгын да диэн ыйыталлар. Аны суох мин буоллаҕына алын сүһүөх оскуолатын учуутала буолабын. Сунтаардааҕы начальнай школаҕа учууталын үлэлиибин, это билигин буоллаҕына кыыспын көрөн олоробун, кыра кыыспытын, бэйэбит буола биэс оҕолоохпут. Элбэх оҕолоох. Эҕэрдэ буоллун эһиэхэ. Оннуттан элбэх оҕолоох киһи билидьиэх арадьыйан баҕарар бытта. Оннуттан дьоннор эмиэ настроенияларын көтөҕөн диэххэ, наһааччы роликтары устар эбиккин дии. Хайдах холобур барытын бириэмэҕин аттараҕыный? Ас астыахха наада, онтон оҕом таҥаһын һууйуохпун наада. Ол быыгар блок. Ол быыһыгар аха бу ханна эрэ продукталаан кэлдэ. Онтон дьэ бу ханнык бириэмэҕэ ордук устаҕыный? Ото мин буолаха дара урутуруккаттан инник видео устарбын сөбүлүүбүн. Хэп уонна Опсанан барытын таба хатыыбын бу күннээҥ олохпутугар режиммытын даҕаны оҕолорбутун да кытта сыһыаммытын, дьиэҕэ үлэбитин, аһылык астыырбын диэн барыт успейдыы хатыыбын. Уонна дьиэҕэ олорор кыргыттарым үксүн мотивациялыы хатыыбын. Дьиэҕэ олорон холобур алта сылы олордоҕум диэбэт дьиэбэр из декрета в декрет. Дылайы оҕоломмутум диэбит курдук. Онон бу опсайынан кыыс дьиэтигэр үчүгэйдик. Күнүн атааран, бу маннык эмиэ олоруохха эбит, Оннук. киэргэнэ киэргэнэ кэпсиэххэ эбит. Дьэрэ, оннук. Дьэ. Инньэ диэн туран, Виктория, эссе биир сюжеккын, роликкын көрүөххэ. Үтүө кэһэнэн эһиги Тимофеевтар суруннарын көрөҕүт студияҕа Виктория ведущая. Тугу сиибит, кими сиибит? Хас биирдии хаһаайкаҕа маннык боппуруостар тигинээн тиийэн кэлэллэрэ кистэлэҥ буолбатах. Ол курдук Сунтаартан сылдьар Виктория Тимофеева дьиэ кэргэнин бүгүн тугу сиэри аһаары сылдьалларын туһунан быһа эфиртэн кылгас тохтобул кэннэ Үтүө күнүнэн эһиги Тимофеевтар сонуннарын көрөҕүт студияҕа Виктория ведущая. Киэһээҥҥи аһылыктарыгар аҕа баһылыктара тыһыынча өттүмээх өттүн биир солкуобайга фрукта ылан кэлбитин, оҕолор биэс мүнүүтэ гымматахтар диэн ийэлэрэ Виктория кэпсиир. Айуу! Халыҥ уочарат сеттон сеттэ айдаан. Ол курдук ийэлэрэ Виктория кэпсииринэн, туалекка наадабын оҥоро киирэрбэр мин улахан айдаан охсуһуу уочарат кэнниттэн биирдэ киирэбин диэн кэпсиир. Эксклюзивнай быһа эфиртэн биһиги корреспондеммыт Виктория Журналистова тахсыаҕа. Виктория? Тимофеевтар дьиэ кэргэттэртэн быһа эфири көрөҕүт. Ол курдук ийэлэрэ Виктория этэринэн, манна туалекка 10 мүнүүтэ турбуттара ырааппыт эбит. Паапалара киирэн баран сүттэ диэн оҕолоро ытыыллар. Наашүй, наашүй, бырбы быстаста. Батон Виктория биле Виктория диэбитэр мин барбын истэбин куттанан дьиҥ ровно Виктория учуутал буолан куолаһа. Аха. Наһаа үчүгэй уонна ведущий курдук эбит. Чахчы журналист биле комментарийга мэлбахта хуруйаллар дии хурутааччыларын олох диктор дии ханааппыт, телевидение үлэлиир дии ханааппыт диэн. Уна ти кувшиннаахха не микрофонун оннугар. Ини ковшик, кувшин не диэбит эрэ дии. Ковшик. Нёска где-то Уйгулаана бары болдур. Ону булла. Ону булла ким тутарый? Аа, ложка. Оҕолорум бары уочаратынан тутааччылар. Дежурство да күүстээх. Дежурство. Папабытын Ложка тутарга быдьаһа кэбит. Аҕаҕат оператор. Аха. Аҕаҕа тустар диэ. Ардыгар уһул. От кэргэниҥ туох хайдах сыһыаннаһарый бу холобур тэҥҥэ устуһар дуу Мэһэйдэтэр дуу бүт эрэ устан аһыахха инин. Кэргэним буоллаҕына поддержкалыыр, мантуох да диэн аҥарбат, тэҥ устуһар, уһулар. Ол үчүгэй. Уопсайынан инник поддержка наһаа наадалаах кэргэн өттүттэн онон Аха, ол иһин бу устаһыдьабын диэх. От оннук буолбатта, холобур чугас киһин, ото билигин кэргэниҥ баар да аттыгар тоҕо көрдөрбөххүн көр. Мен ата ол устайдан кэлэлик. Аха. Кэлэлик. Кэлэлик, аха. Бу наһаа үчүгэй ааты ким диэний? Чукулюк. Артур. А? Атын кими? Артур. Артур. Э, Артур, здорово, Артур. Артур элбэхтэ ложка туппут буолуохта. Аха, етер көмөлөһөн. Аха. Онтон холобур бу социальный ситимҥэ маамаларын көрөннөр хайдах сыһыаннаһалларый Виктория оҕолорун холобур көрөн күлэллэрэ буола да эмиэ? Аата оҕолорум буоллаҕына тэҥҥэ бартыгар эмиэ кыралар уһуллаһа дьаллар. Эй, Үчүгэй. Төһө элбэх сурутааччыланнын Виктория? Тоҕус аҥаар дуу? Тоҕус аҥаар Баһаам диэн. Намно биле туох иһин коммерческой биле тиилэрин киирэллэр да? Мин харчыга реклама ылабын. Диириҥ чугаһаабыт Виктория. Реклама киирэр буолбут, онон үчүгэй били эбии дохуот курдукка, тон махтал. Бу кэнниттэн өссө элбэх киирэрэ буолуо. Аха, бүтүн республика дьоно-сэргэтэ бара көрөн биллэхтэрэ дии, саҥа сурутааччылар кэлиэхтэрэ, элбэх заказтар. Виктория ведущая. Биһи биэрибит туһунан сюжеттан оҥорор күүтүөхпүт. Биһиги да эмиэ дьээбэлээн, хаабалаан таһаарар. Оны ти сюжеккин көрбүтүм дии, били фруктаны бартын иһэн кэбистилэр оҕолор диэн. Манна кэлбитим буолар биһи олох эйиэхэ биэлэринэн фрукта биэриэтибит. Э, мана хомойуох иһин, ото били бу экран нөҥүө бөртөлүөт, сөмөлүөт кэн хакаастаабатыбыт. Аныгы олох сиэринэн ото бу маннык хантан баҕар холбонор буллаан дьыбат Виктория. Дьиэттэн олорон, ыраахынтаар буоллар да, Ибээскэһин бир баарбыт. Сурутааччылары мөхпүттэр тэйи тоҕо сөмөлүөт акаастаабатахтарый? Чаана сөмөлүөттээхпин диэхтээҕитинэ, чоона эйэн кэлиэхтээтин диэн да студияҕа. Бэҕэ. Таһаарбытым ээ мин өссө били пранктаан эрэллэр дуу ким эрэ албыннаан эриэр дуу диэммин бүтүн Дьээбэ дии санаатын. Онон били Аа, дьээбэлээтилэр дии санаабытым эбэтэр кэргэним табаарыстара дуу, ким дуу, табаарыстарым дуу диэммин өссө итэҕэйбэтэҕим. Онтон ыҥырбыккытыгар махтал. Ото уонна Викторияҕа эмиэ биһи айар тутар үлэтигэр Махтанабыт. Уонна ситиһиилэри баҕар этибит. Кырдьык бу дьиэҕэ олорор ийэлэргэ наһаа наадалааҕа маннык арадьыаргар күннээҕи түбүктэн бу Көннөрү дьоҥҥо эмиэ, урутааччыларга эмиэ дьону күллэрэҕинэн, дьон олоҕун уһатаҕын, онон маладьыас, айа тута тур, уонна өссө элбэх сурутааччы баар буоллун, элбэх реклама киирдин, угуйук киирдин дии. Уонна Эҕэрдээн бу эфирга Кып-кылгас биһи эмиэ реклама бараарыгынныбыт. Хаамай рейтинговый биэрии буолан реклама элбэх. Сэрем кытаат. Эҕэрдэҕин тиэрт Виктория. Ты ведущая курдук аҥары хаһапты диэн. А, саҥар, саҥар. Ага, образка киирэбит. Кытаат. Образ Үтүө күһэннэн күндү НВК көрөөччүлэрэ бу Сунтаартан Виктория Тимофеева саҥарабын. Бүгүн уонна передачаҕа кэлэн ыалдьыттаан олороллор Тимофеева Виктория уонна Артур Тимофеев. Махтал! Махтал! Өссө даҕаны көстүөххэ диэри! Дьэрэ биһиги салгыы айаннатан барабыт. Уонна дьулус хатылыаххара уонна хаһан диэн бу олус үчүгэй, сүрдээх, интириэһинэй дьэрэ Фрументий Сафронов айар киэһэтигэр муус устар алтыс күнүгэр буолаары турар кэнсиэркэ ким дьэ икки билети хүйээри Оҥосторуй. Оҥосторуй ыйытыкпытын хатылыахха. Дьиэтэ суох куораттаах, маһа суох тыалардаах, балыга суох, уулардаах дойду баар үһү күн доҕоттор. Тугуй? Бу QR-коду телефоҥҥутун камератын арыйын уонна хайыгытый? Телеграмҥа киирэҕит, суруйаҕыт уонна Зояҕа эҕэрдэгитаҕыт. Онно биир баскына хөптөөх хоруйда, онно этэмин, биир баскына хөптөөх хоруйдаабыт көрөөччүбүтүн биһиги бу кэнсиэргэ хынньаннын гына ытыхпыт. VIP миэстэлэр олох просто биһиэхэ махтаныаххыт. Онон дьэ кытаатын. Все, буну билигин хайыбытый? Дьэ билигин аҕыйах ахсааннаах уох хотугу норуоттар театрдарын артыыстарын кытта биһиги кэпсэтиэхпит, билсиэхпит. Чэрэ, онна... Эдэр коллектив олохтуга сылдьар. Буруолу сыга сылдьар. Дьэрэ, отой ойу тэбэ сылдьар. Барыларын ыҥырдыбыт. Бу үтүө уунан дьарыктаналларын бүгүн биһиги билиэхпит. Ону упсанан туох хонуннаахтарын. Үтүө киэһэннэн. Хайдаҕы үчүгэй да. Долгуйбаккыт. Дьэрэ, уонна элбэхпит дэбэт, онон үөрэ-көтө билсиһэн хагалакка Хагалыыбыт. Төкэһэнэн мин аатым Виктория Домнина диэн. Бэйэм Үһэ Дьааҥы улууһуттан Арылах нэһилиэктэн сылдьабын. Бу театрга үлэлээбитим, балтарааһыла буолла, старший администраторынан үлэлиибин. Төкэһэнэн Баһылай Алексеев диэммин. Дьокуускай куорат дириэктэрбин. Өйдөннө. Клим Черемкин диэммин. Бэйэм Момолуһуттан сылдьабын, Улахан Чыстайтан. Театр арыллыаҕыттан үлэлии сылдьабын. Уонна артыыспын. Үтүө киэһэнэн мин Лия Ефремова диэммин. Аммалыыттан сылдьабын. Уонна бу театрга үлэлээбитим номнуо алтыс сыла буолла. Үтүө киэһэнэн мин аатым Уйгу Семенов. Бу театрга бастакы сезоммун үлэлиибин. Ээ, дьэрэ. Уонна Өлөөн улууһун Дьэлиндэ нэһилиэгиттэн сылдьабын. Өлөөн. Ой, дьэрэ. Стручков Павел, Үө Дьаҥ улууттан сылдьабын. Театр гүллээбитим түөрт сыл буолла. Росвиз. Наһаа үчүгэй, маладьыастар. Бары оттон үллээбиккит иһин балай да буолбут эбит дии. Бу театр спектакль туруорар. Дии. Аха онуттан биһиги туох түгэҥҥэ мустубуппутун көрөччүлэрбитигэр этиэххэ. Дьэ, нуучча театрыгар тугу эрэ көрдөрөөрү сылдьаҕыт тугу? Бу биһиги буоллаҕына нуучча театрыгар бу 17 сыһыылаҕа «Семя жизни» диэн спектакль пластика хореографический спектакль көрдөрөр сылдьабыт. Дигинэн бу спектакль буоллаҕына биһиги 221 сыллаахха туруорбуппут, ону көрдөрбүппүт. Үс артыыс буолан туруорбуппут. Мин. Катерина Захарова уонна Владимир Николаев диэн творческий вечербит буолбута. Онно көрдөрбүппүт аан бастаан. Ата билигин буоллаана бу улахан сыанаа көрдөрүөххэ диэн сананныбыт. Ким оннук хананна бастык идеяны ким укпутай? Эн да? Ол да маннык художественный совет буолан мустаммыт. Бэйбит ханнык спектакль көрдөрүөхпүн себей диэн хаябыппыт, талбыппыт онно давай маны талыахха диэн буолбуппут онно. Отон бары сүбэлэспиппит, ата бары биир тоха кэлбиппит. Онтон халаяччы олох биле. Чэ турорун диэтин да. Ата биһи бэйбит сыаналааппыт. Онон бу Краус. Ханна баргытый? Ити Чернышевская 14 Ом севера диэн туппуттар 2 сылга уонна 2016-га биэханна это дьиэ аҥаарын биэрбиттэрэ. Ол аҥаарыгар Министерство по развитию Арктики бар, онно таҥаарыгар биһи олоробут. Үлэни хамныы иттебит онно. Төһөлбөх артыыс баарый, төһөлбөх үлэһит театргытыгар? Ата уопсай 30 үлэһит. Онтон артыыстара 17 киһи. Онна халаяччы Халаяччы это офис үлэһиттэрэ диэн ааттыыбыт. А онно тех состав бар, конечно, туох Художник по свету. Ага, звукооператор, отдел кадров. Дьэрэ, мин тугу ыйытыахым баҕарбытым баарын этэн аһарбытым дии пластика хореографический. Ол ата лох билим Сүрүнэ диэн туоҕатай? Аха. Бу именно бу спектакль бу спектакль бит именно чисто барыта хаҥата хоох спектакль болар. Барыта үҥкүүннэн, барыта хамсаныыннан көрдөрөбүт. Ачан хашы було дии, мана тыл ине Ким да тугу да хаҥарба. Ким да тугу да хаҥарба. Октавакка бара турар. Хамсанааннар бу үөрэттим даҕаны. Чэ артыыстарга киириэххэ артыыс оҕолорго. Дьэрэ эн тугу туох оруолун толороҕунуй? Оруол диэн массовка диэххэ. А? Массовка. На адоннук массовка диэн бэҕин алдара төрбөккө. Төрбөккө тоҕо етер бу туох бар театр тугур эйгэтигэр короля играет цвете диэн. Именно бу бейги бу сүрүл оруолларга бейги кинини киэргэтэн күүрдэн бере буллахпыт кинилер бу көстүүлэрин кинилер бу оонньуһуйдар тохторун. Онон бу курдук биһиги хамнанан сүрдүк көдүрэн биэрэбит. Эн эн тугу хамнанаҕыный эн холур бу пластик аха оккунду маскынду балыккынду Бүтүн барыта Барыта барытын сиили кэпсиэм диэн сырдатыахпын баҕарбаппын. Баҕыста кэлин, көрүн, сэргээн. Сэргээн биле туох Айылҕабыт көстүүтүн баҕын Айылҕа көстүүтэ. Биле арыйбаккыт. Пусть остается интрига. Хо биир театрбыт үлэһиттэрэ артыыстара бары үҥкүүһүттэр. В основном, Но былырыын Москвата Щепкинское училище институту бүтэрэн кэлбит бу ким Уйгу бар. Бастакы драма артыыстаахпыт бу. Уйгу аата даҕаны той интириэһинэй патта Уйгу. Аха били Уйгулаан Уйгу. Театргытыгар уна биги биэребитигэр диэби курдук сөп. Ото Уйгу эмиэ секрет та тугу толороҕуна. Ото биһи эмиэ бары бу Павел курдук эмиэ барытыгар кыттабыт. Эмиэ киэргэтэбит, кыттабыт диye курдук. Лия сүрүн оруола, кини кэпсиир буолла. Ой, наһаа долгутуулаах оруолата миэхэ. Мин бэйэм хореограф буллаҕым дии. Культура колледжын бүтэрбитим. Уонна Арктический институт эмиэ бүтэрбитим. Профи эбит отой дьиҥ. Уонна буллаҕым дии. Аха, онно театрга киирэн бараммын бу именно артыыс бастакы холонуум бу Время жизни спектакльга сүрэхтэммитэ. Блин, наада долгутуулаах туох Оны суолталаах буолар. Онтон холобур букараччылар бит экраннарыгар көрө олороллор. Бэлэмнэнии түгэнэ дии. Холобур дии киһи маннык Батын спектакльлэртэн. Мен наһаа ыарахан оруол этэ. Атын спектакльде көрөн олорон киһи. Бу Хума диэн спектакль. Бу спектаклинен биһи буоллаҕына Муома улууһугар гастроллаан кэлбиппит. Оны Түгэнинэн туһанан Муома улууһун бар олохтоохторугар биһигини просто шөйдүк көрсөн бу отуҥусанан Сууйан аһатан. Махтал диye. Оннук өттүн хотут биле тымстымныгайын он тукуя болотта киһи биле ханнары уунан тараанан итича иһэн диэбит курдук. Кылгасы тугар көдөрөхтүн хөптү спектакльгиттен буола тура спектакльгиттен. Аҕыйах хамсаны. Хамсаны. Секретный хамсаны. Чакытатын. Олар. Хоста. Ити тугунан бу. Ота маны халура маны. Мне хонор больной тема бар, ити токка. Уотар бу аны үлелей киребир турбут туох буллаҕа бу спектакль. Онно эмискэ афиша готовить тем болла. Онно мен үөрөхпүнэн хореограф ботахпын бу эппитэ үксэ бары диэн. Хореографтар мин хореограф ботахпын. Мин үөрөхпүнэн бу эхыты өттүгэр диэх Фольклор. Төрүт культура. Төрүт культура. ырыа курдук тойук туох толорор киһибин. Онно эмискэ бу үҥкүү туох театр эйгэтигэр киирэн хаалбытым. Дьонно киирэн хаалан эмискэ бу маны үҥкүүлээ диэтилэр. Аны күлээтин. Туох эрэ таҥас кэтиттилэр. Ол көстүүм диэн ааттаабыт. Хуа, отаман ыккына дьулус. Биһи хаманна бу эфиргэ олорон хаяччыбытый хороҕор дьэбэ хоба. Болаччыбыт бу үҥкүүһүттэр диэтигитчи бар этен кэсиккит дьэби бар профи үҥкүүһүттэр уонна туран үҥкүү көрдөрөөт. Чабаростойда буоллун биһи аны үтүктэ хатыахпыт отой кэнитер туран уонна бу олоруохпут тача барда. Бэҕэ тайахтаахха туох болар быдан чоҕун. Э, оннук көрдөрөҕөттө. Били биһи тайа Ханна турам маннык маннык гына гына. Э, бу уже били хагалана туох диэммит били. Хага туохпут. Туохпун. Сир ийэ оруолун толоробун мен. Сир ийэ оруолун толоробун. Э, сирем. Анан турабын маннык. Мин күн үһүбүн. Иккен туроха кэттин. Вот. Вата билет. Эн дьулус кыттыһый баран. Два. Хартыынаны борту. Три, четыре и... И раз. Ага, тилинне. Еще раз. Инник хара хара. О, барша саңар баппыш. Тилинне агарахтара и. Арда. Уонна туох дии биһи таайар таайа хатыр буоллахпытынан эти били үүнэн хилигилэн буотайтыллан эрэр Сибэкки думас. Сибэкки думас тубуһа. Бу творец болла декенник болланы келер онна аан бастан бастан кайыри Аяр. Аян кирен барар да барытын айылганы, ууну, тугу Ой, дальше кепсебеппин. Кэлэн көрөр. Научный театр көрөр. Ой, на, еще иди, научный театр уплахан сына. Э, элбэх туохтаахыты спектакльдаахты. Биһи театр билете 16 спектакльлэ. 16 Быйыл быйыл театрбыт юбилейе. Он сылбытын туолабыт. Торт пожалуйста, студия. Торт бөлімнәппіде. Вот это декабрьге Саха театрын сценатыгар улахан тэрээһин болуохтаах. Вот, ону пока билэмни липпит, но это тохуйдур бит. Бу хайыргытын дие. Это улахан театрализованный действие көрдөрөр Идейный вдохновитель бар. Э, надо было бы Зоя пожалуйста. Онна тэнэ сахатылыкка спектакль бит каска болары онна кастан. Спектакль бит биһиэнэ бу Буй Буй он жылатыгар болар Александр Сергеевич Пушкин атынан Нуучча театрын сыанатыгар. Кастан? Киһэ хэтте частан. Каска диэри ойнатына. О, так, ага, бу икабыт администратор була, ол информацияны бартын билер. Бартын билер дие. Бартын терьер. Билет боллагана. Круглосуточный касса ханна бар. Круглосуточный касса болла, неме бір онлайн, онна через наш сайт, онна оны таһанан Пушкинская. Тоха. Я хуру Нучча театрыгар бәйтигер атылыныр. Сөп. Үчүгэй. Өйдө түбүт. Номерген берер. Оруннан бокноккар Зоя. Орунан. Оруннан жа үчүгэй. Мактанабыт эйэхэ кэлэн олжытаап кытыгар. Эйэхэ мактал. Мактал. Байлар гыт. Онутан спектакль гидин көрөктүм барды бит. Онну көрөчүлөр Долгуя күүтэбит. Интерьерге булуктактар. Өргүтүнүң ырабыт. Үҥкүүһүттэр кэлэн олорон хайдары киһи О, о, Вика хуруярын дибин. А, Вика хуруябытта. Аха. Ата Вика бәйте хуруяшы. Бар бәйте тахан берия билет. Сөп. Оны үҥкүүһүттэр мин ханабар оһуохайынан Тохтон оһуохайдаабаппыт, ыһыахха оһуохайдаахпыт, Зоя баҕар оһуохайдан баар дип. О, мин эһиэхэ баҕар билин театр сезона ин бүтүө дии, онуттан кытаатын сүйүрдүк үлэлээн айын тутун диэн баҕарабыт сөп. Эһиэхэ махтал кэлбиккитигэр. Өссө дэлбэх испиктээктэри туруораргытыр баҕарабыт уонна самай самай сүрүнэ диэн көрөөччү биһирэбилин аха ыларгытыгар аха элбэх ытыс тыаһын бэлэхтииллэригэр эһиэхэ. Уонна долгуйбакка киим үчө байтык көрөн эһигини профилер диэн көрөр дии уже ону тугаҕатыргытын барытын көрдөрөн отой тоҕу көтөҥө биһэҕэ тотой. Онон дьолу саргыны дьоллоох болун. Ала ол кыз барда барда диют. Угуюк. Күүтэр суохтуур күҥҥүтүгэр күндүлү чаҕыл халлааҥҥа көтөн тахсан көрүлүүр күөрэгэйи өйдүүтүҥ күндү үтүө дойдугут көстөн итийэн кэлиэҕи. Татыарыйар кэмҥитигэр тарды көмүс талахтарга тары тирип жарбайыр татыйыгы аны биэриҥ таптыырахтыр алааскыт тахсан тиийэн кэлиэҕин. Ыксыр кылгыр хаккытыгар ыраас сырдык сыдьаайдах ыккый ойуур быыһыгар ымыыларда ыллаатыҥ ыраах хаалбыт кырайгыт ыйдаҥара түһүөҕү. Имчини чуҥкук буоллаҕына, иэйэр сүрэх долгуйуулаах, истиэх дьикти кэрэни, истэри курдук ананым, истиҥ чугас киһигэр илэ көстөн кэлиэҕэ. ди. Ага. Просто олох. Тоҕо диэтэххэ бу Дьүрүйээн куолаһын уонна та Герасим Павлов дьарааһын Айсен Кыһылбай толорбут ырыаларын бу холуур бу маннык матыыбы истэн налыйар уоскуйан хаалар. А, биле маған жалларын апаханда да хоох. Оо, оннуктан куолас туттааны кыччаата. Оннуктан наһаа үчүгэй дибетте маннык хахалыытан аста хахалыытыннах ыһыах кэлэн иһэрэ мин баргытын хатаатым. Күн буолла тағаяқ ехалла биһиги мактанабыт эһиэхэ үтүө киэһэннэн. Юлиана Кривошапкина, Жюрияна аан дойду виртуоз хомусчута. Аха. Уонна эппитим курдук Герасим Павлов, Айсен Кыһылбай үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэннэн туох хонун баарый? Хайдаҕый? Настроением туттан үчүгэй. Бу ый муус устар 14 күнүгэр Муус Хайа рестораҥҥа бу биһиги саҥа сахалыы тыыннаах программабытын дьоммутугар-сэргэбитигэр бэлэх уунаары долгуйан бэлэмнэнэ сылдьабыт. Үчүгэй. Ол хаһан диэтэн сибидде? Муус устар 14 күнүгэр муус Рестораҥҥа просто олорон биле маннык. Сахалыы астаах хандалы остуоллаах, бу маннык тыыннаах дорҕоонунан кынаттынан хомуспут, дьүрүскэн тыастарын, ырыаларбытын эйхэҕэ дьоммутугар эргэбитигэр бэлэх уунуохпут. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй хэп. Уна толох таҥаспыт саппыт просто биле маннык урбут тупукуту бэйэн туспа туохтааххын маннык эйиэхэ ыйан кэрдэн биэрэр стилист, визажист баар буллаҕа. Баар. Баар. Амгалена Нотара. Ээ, кини. Олох номнуо ыраатта кинилиин үлээбитим. Кини таҥастары өрүү миин кынаттыыллар. Кынаттыыр таҥастар. Онуттан бииргэ төрөөбүт балтым Анжелика Кириллина Сахабуха. Уопсайынан кэлин кэмҥэ туох онон баарый? Холобура, сорох истээччилэр бүтэрдэхтэрэ дии көрөөччүлэрбит даҕаны дии. Айар тутар эйгэҕэр туох уларыйыылар, ата эйигин билэбит биһиги аан дойдуга буһака култууратын буоллун дии аатырдаҕан, атын омуктары кытта күүскэ элбэхтэ үлэлиигин, ити килиип өттүнэн буоллун, онтон даҕаны атына. Уопсайынан хайдах олох дьаһах? Олох дьаһах оттон интэриэһинэй. Бу курдук бу үчүгэй баай талааннаах буолаттары буламмын билигин бу тыыннаах доҕуһуолунан үлэлэһэн эрэбин. Оны то дьоммор хергибер бу ырыаларбын иһитиннэрээри, курдук сахалыы тыыннаах онуттан хомуһум тыастарын эмиэ дьоммор хергибер хомус тыһынан ыраастаныҥ, арчыланыҥ диэн үлэлээн эрэбин. Дьэ, ону барытын биһиги олох сотору кэминэн ол көрүөхпүтүн сөп. Хахалыы өссө хандаллаах, дии, хахалыы. Онуттан билин кылгастык өссө хайыахпытын сөп? Биир Биир сөп. Эбэтэр хоох. Хомус бэлэхтиэх. Хомус. Бука диэн. Көрдөһөбүт уонна күндү көрөөччүлэрбит истэбит хомус дьүрүскэн тыһын бу үтүө һааскы киэһэ күн доҕоттор уонна биэриигэ истэмит ырастыныаххайыҥ дии бу хайдах эрэ били маннык ыксыы гылыйыы кин кэмэ буолсын туох барыта куһаҕан суох буолун диэн этиэххэ наада буолар дьа Наһаа үчүй, наһаа үчүй. Махтал сүрэхтэн олох көрөөччүлэрбит олус... Кычык этэллэр ди. Биле хомустыһыттан киһи ырастанар. Оннук эрэ буолбата. Уопсайынан элбэх буллаҕа ди били туга ди. Киһи истэн дуоһуйар. Үтүө, оннук ээ, үтүө. Оннуттан биһиги махтанабыт үстөгүл. Хомуска үөрэниэхпин олус баҕарабын. Төһө кии төһө түргэнник үөрэниэн сөбүй холор быһа холоон? Тун мин үөрэхтэрбэр биир нэдиэлэ иһигэр, сэттэ күн иһигэр бука бары хомустаан Ким баҕар? Ким баҕарар. Ол ханна үлэлиириттэн иҥин тутулуга суох, манна буллараны музыкальный ол эбэһээт ханныгар слухтаах, грамоталаах эн буолуох буолар диин тутулуга суох. Көннөрү тардабын эрэ Главное, эн баҕа ханаан. Баҕа ханаалаах булхан үөрэнэҕин. Таң хаҥа эн таһаарарга эн бартыгар дие. Бартыгар үөрэтэбин. Чуйдьар Антон, мин Айсен кыһылбайтын ыйтыхым баҕарабын, музыка эйгэтигэр осайнан хас сыл буолла сылдьыбытын? Бу кыл кырыымпаннан оонньообутум, онтон дьарыктаммытым уопсайа аҕыс сыл буолла. Аҕыс сыл. Ким эйигин угуйбутай, ханна үөрэммиккиний? Аты мин оҕо сылдьаммын уопсайынан бу кыл кырыымпа тыаһын бу телевизорга истииппин. Бу нмкаҕа буоллаа дии. Ол хаҕана аата атын этэ буолуо. Онно истэн бараммын бу өр сылларга өйбөр тута сылдьан бараммын бу билиҥҥи маастарбыт Руслан Габышев ити оҥорон таһаарбыт үнүстүрүмүөнүнэн оонньоон онтон ол тыаһын истэммин баһаҕаллан диэбит курдук. Ол аата эн бу телевизорга көрөн баран миэнэ диэн тутатына таайан баран иитэ-иитэ сылдьан баран дьэ онтон кэмэ кэлбитигэр кэмэ кэлбитигэр арыллан Аны бүгүн эмиэ ким эрэ көрбүтэ булуо, онно жалок просто эмиэ хараҕа уоттаммыта булуо, хомустуон баҕарбыта булуо, онтон даҕаны атын инструменнарга дии. Төһө түргэнник үөрэниэххэ сөбүннэ? Атын кырыымпаҕа эмиэ биир нэдиэлэ иһигэр эмиэ дьоннор оонньоон бараллар. Оҕолору үөрэтэбин уонна бу. Хаамай ыарахана туох хаһытарый үөрэнэргэ? Хаамай ыарахана дии. Оттон баҕата буолла. Киһи баҕалаах. Барбак үөрэммэт дии. Ото гитараҕа төһө түргэн үөрэниэххэ сөбүй диэн да. Жара Герасим Павлов жарааһын. Здороволорум. Биэми биир оннукпа. Бағалаах бағанаҕа ыттар диэбиккэ Онтон бу наһаа үчүгэй туох эттигит дебатта бу холор муус устар 14 муус хайаҕа аха 14 күнүгэр дьэ бу идеята эһиэхэ хайдах кэллэ хайдах ханна көрсөн дьэ туохтан иһиэттэрэн аха Бу боллар мин ол номну хас эмэ сыл буоллаҕа дии ыраатта ырыаларбын маннык тыыннаах доҕуһуолунан ыллыахпын баҕарбытым. Онтон дьэ быйыл бу хаҥа дьыл иннинэ Санкт-Петербургтан сакаас киирбитэ. Баһаалыста биһиэхэ кэлэҥҥин бу тыыннаах доҕуһуоллаах бэйэҥ фольклоргун программа оҥороҥҥун кэлэн көрдөр диэбиттэрэ. Маннык медитация курдук киэһэни оҥор диэбиттэрэ. Ыраастанан, аха. Инньэ гынан мунчу байтыкта бу уолаттары хайдара эмискэ эмиэ булаттааммын хата бириэмэлээх буолан биэрэннэр бараммыт Санкт-Петербурга презентациялаан маны көрдөрөн кэлбиппит маҥнайгы кэнсиэрпитин. О курдук оттон ону билигин бу дьоммутугар эргибитигэр эмиэ элбэхтэ иһитиннэриэхпитин баҕарабыт. Наһаа үчүгэй бэйэ-бэйэҕитин иһитэрсэн биэрэҕит уонна чахчы инник наада. Дьон билэ наһаа маннык туохтан хайаата билэ маннык тыыннаах да уолга ордук охтор буолла, ол ордук убаастанар буолла, онто биһирэнэр буолла биллэн турар дии. Махтанабыт эйиэхэ кэлбиккитигэр, бу маннык курдук үтүө киһини бэлэхтээбиккитигэр уонна туох баар бары кэлэни баҕарабыт. Айар үлэҕитигэр. Айар тутар үлэҕит ситиһиилээх буолун, эссе саҥа саҕахтары дии, саҥаттан саҥа айымньылары эһиэхэ иэйигит мэддьэ киирэ турарыгар. Уонуттан биллэн турар дьон элбэхтэ эһиэхэ кэлэн концерттаргытыгар сылдьарыгар. Элбэхтэ үөрэннэ. Отон күндү көрөөччүлэрбит биһиги бу кэнсиэргэ Мустар алтыс күнүгэр кэнсиэргэ биһиги билет онньуппуппут сөптөөх хоруйу биир бастакынан биһиэхэ Егор Семенович диэн киһи ыытта. Эҕэрдэлиибит эйигин, махтал уонна эйигин бу маны хайдах ыларгын эйиэхэ этиэхтэрэ. Хассын буолар, онон хассын туома дьыллаах буллаххына олох барытын атминалыгын диэн курдук. Махтал, ситиһиилээх өрөбүллэри баҕарабыт эһиэхэ, тэҥҥэ уолунан эфир көрсүөххэ диэри. Кэлин кэлэн сүтэрбэккин Бу дойдуга эргийбэккин.